Hari ini kita akan buka slime. Ya. Merah ini untuk mainan Warna merah sama warna apa itu? putih. Dalam bahasa Inggris dia disebut apa? White and red. Berarti Oh, dia seperti wow. bendera Indonesia. bendera Indonesia. Bendera Indonesia apa? Merah. Oh no! Merah putih. Oke, mari kita buka. Oke, pelan-pelan ya. Baru aja. Baru aja. Udah. Gimana cara mainnya? Iya, mananya? Gimana cara mainnya? Itu lah yang cara mainan. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Gak bisa kan? Berarti itu bukan slime. Atau udah rusak? Hah? Udah lo ya, udah rusak. Udah rusak. Ya. Enak. Ini sih bukan slime. Jadi itu apa? Ya, kenapa Rea bilang udah rusak? Soalnya nggak dibeli-beli terus. Jadi? Jadi rusak. Oke. Coba, bisa nggak ditarik panjang Rea? Enggak. Oke. Coba kasih Rea sedikit. Bisa nggak Rea tarik panjang? Nggak bisa. Coba tarik. Nih. Nah, bisa. Oh my god. Ini slime itu udah rusak. Hmm. Jadi, Bang Edik rugi beli itu. Ya. Ya. Gagal guys. Slime-nya Edik. Sekarang di Rea. Aduh. Gimana tuh, Dek? Nggak tahu. Nggak tahu. Ya. Ya, rugi dong. Coba tarik. Rugi dong. Coba, Dek, coba tarik sekali lagi. Putus nggak? Enggak. Coba tarik. Putus. Coba tarik. Tarik sepanjang adik bisa. Coba tarik. Putih. Coba tarik dulu. Mana tarik lah. Iya ya, putus lagi. Coba tarik lagi. Iya, putus lagi. Sekali lagi. Sekali lagi coba. Gagal deh guys. Sekarang di Rea lah ya. Jadi nanti mau beli slime lagi dek? Hah? Rusak slime-nya. Oh no! Iya. Pakai acara tumpah. Ada. Sekarang Rea lah ya. Sekarang Rea lah ya. Apa? Daging. Slime-nya dibuat apa? Bisa nggak jadi panjang itu? Bisa nggak putus? Putus. Oh my god. Hanya kira bisa nggak putus. Say
Kayak daging ya. Kayak apa itu Dan?